back. Go drop that ball now. Why na? Dem go say we no serious. I don win. Nedu, I don win. Na me hold ball. Drop that thing now. Dem go say we no serious for this show. Okay, okay, okay. Dem go say, see these mumu people, dem no dey serious. Anyway, una good evening and welcome on top the night show. Welcome back. In case you just dey join us, wetin we dey discuss na matter wey be say concern what, what now? Now we are serious. Anyway, in case you just dey join us, we dey discuss matter wey be say concern one guy wey call yesterday, wey don see girl wey he wan marry, dem two love themselves. But the issue be the matter, the issue wey dey for the matter be say the woman don born. She don born, she get one 3 years old boy. The guy carry waka tell the mama say he don see person wey he wan marry, but say the girl get pikin. After much, much talk with the parents, na him the mama tell am talk say, if ya, e no go happen. Say him no go marry the girl. Wey make the guy call yesterday, say wetin him go do. Wey make us come say make we discuss this matter today. Anything dey bad for somebody to marry girl wey don get pikin? And apart from this guy own, I don hear one girl too. I no go call her name. Wey talk say she no go marry the guy because another woman don get pikin for the boy, as in for the guy. So na make us say make we discuss this thing. Anything dey bad inside am? Our phone numbers dey on top your TV, make you begin call us, and then our tweet messages as well. Make you dey send us tweet for tweet message for our Twitter. In case you don't aware, today na Katim birthday. So happy birthday to Katim. Hey! Oh baby, happy birthday! Oh Lord, oh my God, happy birthday! Thank you so much. Before we carry waka comot for inside studio today, we go chop cake on top Katim happy birthday. But our phone numbers dey on top your TV. Make you begin call us, make we know what you think on top the matter. Nedu, e come be like say e dey easy for woman to quick marry man wey get pikin. Yes. Than for man to marry woman wey don already born. I been talk something one time, if you remember, about one girl. I don't know whether I talk am on air, I been off air now I talk am. For Abuja that time, I know two girls. One dey choir, the other one too dey choir. But the one wey dey choir, dey sing well well. Anytime wey she hold mic, she go sing, everybody go fall down. Oh, spirit fill. But that girl don do abortion like two or three times. You talk am. You understand? Then another one wey dey try enter the choir, wey enter choir, na me make her, na because of me she enter the choir. She don already get one son. Yes. People for the church dey look her bad eye. Say single girl wey don get pikin, you never marry, why you get pikin? This one, that one. Wetin be this picture wey this one dey show? You never marry, you don get pikin, this one, that one. People dey look that girl as bad girl. Meanwhile, the other girl wey dey sing spirit filled don do abortion three times. And nobody no go know because you know and people no know. People no know. Na make us dey ask this question. Why e be say people dey feel say those people wey e be say don born, say na totally bad people dem be? You no fit relate to them. Say you no fit relate with them. Na bad thing dem do. Okay, so you for prefer say dem do the abortion? You know say e be like say some people dey fear say if you carry another person pikin put for your house, say tomorrow na him fit turn become thief, for example. Or say the person get the pikin go come back go collect the pikin. Anyway, hello, good evening. Who dey on the line? Hey, you don cut. Hello. Sunday, good evening. Sunday on a Tuesday. Sunday from Alpha Beach. Alpha Beach. Sunday, how far? How you dey? I dey fine o. Sunday, abeg, this matter wey we dey discuss, chook mouth inside. I dey fine, sir. Your TV dey too loud. Sunday, your TV dey too loud. Sunday. I don't see anything wrong with. I don't see anything wrong with. Your TV dey too loud. You no dey hear me well. Reduce your TV volume before you talk to me. Oga Sunday. Sunday. Bye bye. Bye bye. Sunday on a Tuesday. Now, wey make me see the talk wetin I dey talk? Because me, I no see why people dey do that thing. But I don't know, make I speak English now. Subconsciously, yes, people dey do am. Once you go see fine girl, ah man, you dey trip for this girl bad. You dey craze for the babe. Once she just know say, ah, one day when she don know say, ah, this guy don dey trip for me, don dey throw away for me o. Make I tell this guy, man know whether true true he go know or not. Omo, I don get pikin o. And this thing dey make some girls no dey even tell the guys say they don get pikin. Ah, so they no go just tell her. When they don marry finish, when they don come marry finish, say, actually, baby, maybe na one day wey dem dey on top bed, wey dem dey pick the guy chest, dey pick the hair wey dey for the chest. Actually, baby, I has a No, they pick the peanut. They pick. I have two children. I have two children. That one was the blood of God. You understand? And that thing fit make the marriage scatter. So na make us dey discuss this matter today on top Twitter. Make we go on top Twitter. Yeah. You know say the question wey I wan ask before I talk Twitter na Easy Beat. Easy Beat, you know say you, wetin dey pain me for you be say you no dey always gree talk true. No. You can dey lie. Na Edo man, Neru. I don't Edo man. You no dey talk true. Na him do. I fit go also, it depends. Na him do go wan dey tackle me now. You dey lie. It depends. I fit go also, it depends. Everything, it depends. Are you a politician? Easy Beat. Are you, Easy Beat. Wait now. Wait now. Easy Beat, you like girls? It depends. Easy Beat, you like man? It depends. My brother, your name na it depends. It depends. I fit go, it depends. Why woman go tell you say I dey come Kinikon area, I wan come wipe you? Then you go come talk say, okay, I dey available. So you no get life? You no get work? This Easy mouth no good o. So who you dey talk about now? Who tell you say make But na wetin we dey talk about now? Analysis, no, na the analysis wey dem do give me the other time. We don pass that, we don talk that one pass now. Na him dem dey respond to now for Twitter. Easy, if na you, you go manage. Abeg, mo babe, bone Easy Beat, abeg, mo take phone calls. From Niger, good evening. Niger State, good evening. Hi. Hello. Are you with me? I am with you, my sister. Are you with me? Are you with me? Bimpe, I am with you. How is you? Ọ dị egwu, nwanne m. Your TV dey too loud. Who dey shout for back there? I'm fine o, ọ dị egwu. How is you? Ngwa, tell me, what do you think about this matter wey we dey discuss? Na my children, abi you no wan make dem talk? Ịhụnanya. Your TV dey too loud. Okay, how una dey? Reduce the volume of your TV. Bimpe. I don off am. Ngwanu. So this matter wey we dey discuss, we dey fine. We dey fine. Kasim, happy birthday. Thank you. More fruitful years in Jesus' name. Amen. Nedu, you dress like who don get work for Wazobia Bank. You say? You dress like who don get work for Wazobia Bank. Who be that, Nedu, abi? Na person say make I dress like this. I be no wan dress like this o. I be wan just jeje wear my short knicker o. I be wan respect my wife, myself, wear short knicker and slippers, T-shirt. Come here o. Anyway, Bimpe, chook mouth for this matter wey we dey discuss. God go dey give una strength. Chook mouth for this matter wey we dey discuss, Bimpe. All right. Wetin me I see there be say make Male go sempe o. Abi dem see each other, dem like each other. There's nothing wrong with it. Okay. So let them just go ahead. So far there is love. Let him take the child as his own. Okay. Ah, small time now, Male go kaput. E go remain only the two of them. They struggle with their life. Okay. So make the guy ignore wetin the mama dey talk. Make he go ahead, go marry the girl. Yes. Say change it. He go fit marry person. Make he just go ahead. Make I ask you, Bimpe, if na you, you go fit marry person, man wey don get pikin? Why not? Na disease? Man wey don get three children. Man wey don get three children. Ah ah. Nke a ị na-ekwu, ọ dị ka isi. Ah, you don enter language. Bimpe, I understand. Bimpe, no worry, I understand you. Wetin he talk? Thank you very much, Bimpe. Good night. From Lagos, good evening. Nke a kime something. Uche, how is you? Uche. Fine. Uche, are you with me? Yeah. Hey, ngwanu, jump far. We dey. Hello? Hello? Yeah, Nedu. How is you? I'm okay. And you? Nna, we dey fine. We dey like black and white TV. Oh. Ah, okay. Abeg, chook mouth for this matter wey we dey discuss. For me, nothing dey there o. Okay. For me, nothing dey there because even the person wey I dey marry sef tell me the same thing. Oh, you don marry her already? Yes. Wow. Okay. How many? So after she told me everything, sir, I told her there's no problem. Okay. As far as say God say that she I go marry. Yes. You understand? Yes. So I tell her there's no problem. I let her marry her. Wow. Wow. That's nice. Thank you very much, Uche. Thank you very much. Thank you very much. Now, Easy Beat. Whether they talk, anyway, e dey hard because most. You see, no, no. Now you dey see am like say e dey hard. Now you dey see am like say e dey hard. Now, you see, for the men's side, a man fit tell you say, okay, e dey very simple. What's there? I can marry her. But woman, when e be say na dem dey at the, I don't know how I go take talk am. Na dem e dey hard for. Yeah, mostly, dem no dey believe say at the raising end. At the, you understand? Yes. That's why if you see most ladies wey don get pikin, dem don resign, leave. And dem go just dey live their life, just dey pure, dey go every day. You understand? But if, why you dey laugh now? Una too know well. I don't used to understand this your English, but I think God okay. No, pure na just dey live life, dey enjoy yourself, dey party, dey larry. I no dey answer you now. But Easy Beat, make I ask you before we go break. Make I ask you, if na you, you see babe wey you wan marry, you don love the girl die. You don love the girl die. Before I ask you, Bimbo, good evening. She come say she get three children. Hello? Bimbo, how is you? Oh, Mariam, Kaduna. Edu, how far? Hello. Mariam, I dey fine. How Kaduna today? Fine, fine. Oh, sorry, sorry. Katin, how you dey? I dey, oh, thank you. Story, story, okay. Happy birthday, dear. Thank you so much. Thank the Lord, thank the Lord, thank the Lord. All and all. Amen. Wetin I get to talk on the matter be say, I know say the man fall. Okay. Make he marry am, but make he think twice, or better still, make he make him mama reason with wetin he think about the girl. Because to marry person wey get, even if na 10 children, no be bad thing. But at least the mama suppose, you suppose to check wetin the mama see for the girl wey make her no wan agree. Make e no just jump into conclusion and say make e leave him mama matter. Make e talk to him mama. Make e see wetin mama see for the woman wey e no want make e marry am. So make e just talk to him mama. Dey for confirm she go agree. She will definitely agree. All right. So na wetin I get to say be that. All right, Mariam, thank you very much. Thank you. Thank you. From Abuja, good evening. Hello. Hello? Yeah, Bimbo. Bimbo, how is you? Fine. How today? Are you with me? Nne Bimbo, I am with you. They do why they play ball, they open mouth. Now so you see Messi and Ah, na so, na be so Ronaldo take dey play ball and Messi dey open mouth. Now when he wan do oyoro, now him dey open mouth. No. Kasim, happy birthday. Thank the Lord, thank you so much. Amen. Wetin come be that one now? Well done. Bimbo, abeg, chook mouth for this matter. I no see anything bad make man marry woman wey get pikin and the other way too. Okay. But me oh, if the pikin pass like two, I no fit o. Wait, So if man, wait, if man born more than two pikins, you no go fit marry am? I no go fit. Why? Why na? Why? How many I come born join? You just born two or three now. It's not many. You just a football family, you know. Hey, una go born 11. Anyway, people, thank you very much. Thank you very much. For man, for you to follow man wey don born four, na him be say the man must to be like central bank. See, bone that thing. You see that this wey Bimbo talk. You know say I be ask the other lady wey call. She say she go fit marry man wey be say don born pikin. We go ask what of if na three children the man get? Na she enter language. Anyway, from Warri, good evening. Efe. Hello? Good evening, Efe. How is you? I'm fine. Wetin you dey chop? I don't know. I say, you know, I see any reason wey be like say e go make say man no go fit marry woman wey get pikin. Because me myself, I get 3 years old son. Man dey call out my hand in marriage. So I no see any reason wey be like say man no go fit marry woman wey get pikin. I no see any reason like that. Okay. Thank you. Okay. Efe. Efe. Thank you. We be no quarrel. Na just question. We just say make we just calm down. Just ask you. You know. You hear? Thank you. From London, good evening. You can't record it. If he won't beat us, oh. He won't beat us, oh. From London, good evening, Chidi. Hello. Chidi, in it, in it. What's up, in it? Yo, Chidi, what's up? Hello. Chidi, what's happening, man? What's going on there? That is how we are roll, like egg roll, man. And buns. And buns. Nedu, Nedu, can you hear me? Yeah, Oskof, I can hear you. Make him now sound. Can you hear me? Hear Kasim, happy birthday. Your picture on Instagram was beautiful. Very nice. Oh, for Katim Okwaya? Yeah, Katim. Yes. Oh, only me. Oh my God, you are too much. And then they could Respect yourself, na London. Speak English. Oh, thank the Lord, amen. Thank you so much. Yeah, Katim, happy birthday. Very beautiful photos on Instagram. And Nedu, you're looking very sharp today. Oh, thank you. Oh my God, thank you. In it. Hey, mate, yeah, you look real good, man. Yeah, in it, in it, in it. You see, I said in it, you say in it. So that's how we say it around here. Easy Beat, I hail you. Yeah, hey, Easy Beat, I hail you, boss. I hail you, boss. I hail you, Easy Beat. I saw your beautiful photo too on Instagram. Very nice. You guys keep it up. Real good. Yeah. Thank you very much, boss. He soft. Anyway, Chidi. Yes, they do. You hear the topic wey we dey discuss, abi? Yes, I don hear the topic. Okay, wetin you get to talk about am? You know, in the past, because of our very strong culture as Africans, yeah? Yes. So things like that, we dey frown upon am. Okay. But as society don dey develop and Africans don dey catch up as well, especially like over here, it's not a big deal. Okay. It takes a man to marry a woman and raise a child. Yes. It takes a bigger man to raise a child that is not theirs. So there's no problem at all. That is my contribution. Now, Chidi, you go marry woman wey get pikin? Two pikin. Yes, nothing wrong with that. Wey get two children. Even if na four. You are too much. Chidi, in it, in it, in it. Oh, you are too much. All right, Chidi, thank you very much. Thank a lot, thank a lot. Thank you. Now, see, you see the new greeting now. You know say Easy Beat get beautiful picture. Easy Beat shy when the man say, "Easy Beat, your pictures are so sexy. You are soft." Easy Beat. From Warri, good evening, Rachel. Hello? Joseph, good evening. Yeah, good evening. How Warri today? I will bless God. Warri is very fine. Okay, Joseph, man of God, please tell us what you think about this matter. Yeah. I just want to make my own part of contribution. Ngwanu. Nedu, how are you? Man, I am fine, oh. Princess Katim, how are you doing? I'm doing okay, oh. DJ Easy Beat, the one and only. Yes, boss. What's up with you? Respect, boss. Of the gods, living and the dead. Okay. Okay, for my own contribution, yes, it's not a bad thing for, it's not a bad thing for, okay, for my own contribution, no, e no bad at all say make man no marry woman wey don born. Yes. But for example, my own father married my mother when she already had a baby. Wow. And the most important thing wey be say e dey inside that thing wey be say woman wey don born, be say you go know say the woman dey productive. Say nothing go happen for the family if you marry am. You no understand? Me, e don already happen say I don marry you. Because I never marry before. Na woman wey don like born like children, na me go like even marry sef. So now you suppose you marry am finish, you no fit born. Give me, you no understand? So na so the matter be o. Leave those two people and make them marry. Make the mama for the boy know say the pikin wey him daughter, him son wan marry so, eh? Say all the organs dey function well. Everything dey function. If you just pour am, e don boom. E no mean anything. Make dem fire down. Fire down. Ahead, ahead. Joseph, thank you. Yes. Hey, my brother, my brother. E show say the girl, productive. She production. Chai. Her engine dey work well. The very first time when we hear that kind of word. Headlight. You know say, I think say this guy be no sabi speak pidgin. Because of the way when he call, he start the intro. Na that London guy. Na that London guy. Oh, you see that London, that in it, you got the three. In it, you can say in it. In it. In it. In it. In it. You say in it. In it. In it. In it. In it. Are you with me? I am with you. In it. In it. For here now, we go go small checking the break. When we come back, we go go on top Twitter and then we go continue taking our phone calls. We dey come back till the top of the night show.